Palipad kami ng kalapate. Ayan o. Si Grisel. Tsaka si Blue Bar. Ayan. Grisel. Ayan mga. Hawak ulo muna. Hawak ulo. Hawak ulo. Tsaka ito si Blue Bar. Blue bar. Blue Bar. Ayan. Walang buhok si Batcher Daddy. na ulit. Oh, Blue bar Blue yan. Bar. Karera ka rin. Dito, ano lang. Libang-libang lang. Ito, guys. Blue Bar. Tsaka Grisel. Ayan. Ayan na. Hawak ulo. Ready, set, go. Paliparan natin. Kiss. Papaliparin natin. Pa-kiss Titrain natin. Mga idol. Sakali. Kiss. Ito, ang laki nito. 1, 2, 3. Nandun na. Ayun o. Pabalik na agad.